Ya Syekhana Syekh Abu Mudi. Kini saatnya kita ikuti pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Selamat mengikuti. Ya Syekhana Syekh Abu Mudi, ya Ustadzana, ya Ustadzana, hafidhakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal muallif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi. Amin ya rabbal alamin. Rabbi zidni ilma wa fahma wa alhiqni bis salihin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Fa in qulta fa kaifa yatasawwaru alla yahzana idza ukhidha mata'uhu alladhi huwa muhtajun ilaihi wa la yata'assafu alaihi. Fa in kana la yastahi falima amsaka wa aghlaqal bab alaihi. Wa in kana amsaka li annahu yastahi li hajatihi ilaihi fa kaifa la yata'azza qalbuhu wa la yahzanu wa qad hila bainahu wa baina ma yastahi. Maka teukeudi gata teumanyong, maka bagaimana ditasawurkan bahwa tidak gundah ia seseorang apabila diambil orang akan mata bendanya yang dianya seseorang itu berhajat kepadanya mata benda, dan tidak gundah ia di atasnya. Maka jika ada ia seorang itu tidak merindui akannya mata benda, maka kenapa mengimsak ia akan mata benda dan mengkunci ia akan pintu di atasnya mata benda? Dan jikalau ia seorang itu mengimsak ia akan mata benda karenanya seseorang rindu ia akannya mata benda karena hajatnya seseorang kepadanya mata benda, maka bagaimana tidak menyakiti hatinya dan tidak gundah, padahal sungguh dipada orang antaranya dan antara barang yang dirindu ia akannya barang. Baroe teumasok salah satu cara tawakal, barang nyang geupeusinggah lé Allah bak jaroe tanyoe nyan kon milék tanyoe. Boleh jadi ata gob. Dan teukeudi icok gob, geutanyoe bék meurasa gundah. Jadi jinoe geupeugah saboh keumuskilan lé Imam Ghazali. Kiban gundah, ata ka bak jaroe teuh, ata nyan tameuheuet, ata nyan tameuhajat. Ka icok gob, mungken han gundah. Maka lôn jaweueb, hanya saya adalah seseorang nyang kana barang lam jaroe jih bunoe, dipeulahara ia akannya barang untuk ditolong dengannya di atas agamanya. Watée na bunoe kon untuk geumanfaatkan keudroe geuh. Untuk siapa saja yang perlu, yang diutamakan adalah yang na kepentingan dalam bidang agama. Karena ada ia seorang yang kana barang lam jaroe didan bahwa su kebaikan baginya. Pada bahwa ada baginya demikian benda. Memang nyang meuheuet dan nyang gét, ata nyang ka bak jaroe geutanyoe nyan beujeuet tacok manfaat keudroe. Ka pasti lé meunyoe geutanyoe kana sesuatu lam jaroe teuh, nyan gét. Gét nyan gohlom teuntée untuk tacok manfaat keudroe. Gét untuk tatulông ureuëng laén nyang na meusangkot deungon agama. Dan jikalau tidak ada kebaikan baginya padanya barang lam jaroe, sungguh tidak merezeki akannya oleh Allah Ta'ala, dan sungguh tidak memberi ia Allah akan barang akannya seseorang. Meunyoe hana gét barang nyan lam jaroe geuh nyan han geujok lé Allah. Sabab na saboh konsep yang sangat kokoh, apa saja yang terjadi pada hari ini, pada saat ini, pada detik ini, nyan di sisi Allah nyan nyang leubeh gét keu geutanyoe, walaupun geutanyoe hana tagalak nyang lagée nyan. Jinoe kana harta, kana sesuatu lam jaroe geutanyoe, nyan ka teuntée lé gét keu geutanyoe. Tapi apakah sempat tatueng manfaat, sempat tapakai, nyan urusan lumboi dua. Meunyoe hana gét, han geujok. Maka Maka diambil dalilkan di atas demikian, karena barang lam jaroe dan nyan nyang gét siat dengan taisir Allah, geupeumudah lé Allah melalui geutanyoe untuk na barang nyang lam jaroe geutanyoe, dan jroh dan tanyoe dengan Allah Taala. Ka geujok barang nyan bak geutanyoe, berarti nyan nyang gét beserta zannya seseorang, bahwa sungguh demikian benda yang kana lam jaroe itu menolong baginya di atas asbab agama. Nyan berarti kan untuk kepentingan pribadi. Atra nyang kana lam jaroe nyan kan untuk kepentingan pribadi. Geutitip lé Allah demi kepentingan agama gobnyan. Dan tidak adalah demikian di sisinya seseorang itu dipastikan dengannya. Nyan untuk bantu agama Allah pih hana pasti dalam dan, dalam sangkaan. Pertama jroh, karena tanyoe kana benda nyan lam jaroe teuh di gob hana, tetapi kon teuntée untuk keu pribadi, boleh jadi untuk agama, dan nyan pih hana pasti. Untuk agama pun hana pasti, karena kemungkinan bahwa adalah kebaikan seseorang pada bahwa dibalakan dengan fakirnya. Demikian. Kadang di Allah Taala geutitip barang nyan bak jaroe tanyoe untuk geupeugadôh, geuyue cu bak ureuëng laén. Geuneuk kalon geutanyoe, peue tinggai seumayang bak taseutôt barang nyan. Tatkala ka icu pih teunang jiwa teumantong. Nyan, trok bak keunan payah teukeudi. Hatta yansiba, sehingga payah pada mentahsilkan maksudnya. Barang nyang kana lam jaroe ka icok i gob. Peue nyang taprogram bunoe ka han jeuet tapeubuet lé, karena hana lé barang nyan, dak adalah pahalanya pada akhé. Wan nasbu wat ta'bi aksar. Bak hék seutôt nyan leubeh le. Pahala bak tamita, pahala bak tajaga, pahala taseutôt watée ka icu. Na pahala inan. Maka tatkala geucok barang nyan lé Allah Taala daripadanya seseorang dengan geubri kekuasaan pencuri, berubahlah dannya. Meunyoe meunan nyan kon keu lôn dan kon untuk bantu agama. Peue cit geutitip bak lôn untuk keu pancuri. Keubah bak tanyoe siat keu pancuri. Berubah dan. Karena ureuëng bunoe pada seluruh ahwal, na barang nyan lam jaroe, geuteumeung bantu ureuëng nyang manfaat untuk agama, geuteumeung teuh manfaat keudroe geuh, wasik billah, percaya dengan Allah, jroh dan dengan Allah. Maka berkata ia, ureuëng nyang beutôi nyan, watée ka lagée nyan meunoe geukheun, jikalau tidak, bahwa sungguh Allah Azza wa Jal geuteupeue bahwa sungguh kebaikan, ada kebaikan bagi lôn pada wujudnya hingga sekarang. Dan kebaikan hingga sekarang pada adamnya. Sungguh tidak mengambil ya Allah akan mata benda itu daripada lôn. Uroe jih siat, dari goh na keupada na nyan gét na barang nyan bak jaroe lôn. Teutapi bak uroe nyoe ka gét hana, karena meunyoe na mungken lôn payah tajaga, habéh watée keunan hana teumé ibadat. Jadi na pih gét, watée hana lé pih gét. Toh dali gét, geucok pulang, sabab buet Allah mandum gét, geujok pih gét, geucok pulang pih gét. Maka dengan misil ini sangkaan ditasawurkan bahwa terdafak daripadanya oleh kegundahan. Ya, ka trok maksud. Ya, lagée nyan lam até sidroe-droe ureuëng, watée na sesuatu harta lam jaroe, nyan gét siat, kon sabe-sabe. Watée geucok pulang, oh, uroe nyan gét siat. Uroe nyoe ka gét, bék na. Han lé timoh gundah watée gadôh. Terdafak. Karena dengannya jroh anggapan watée ka geucok pulang keluar seseorang daripada bahwa adalah kesenangannya dengan asbab. Dari segi bahwa su asbab itu asbab. Hana merasa senang nyan dengan geukeureuja nyan na penghasilan. Karena nyang bi ata nyang nyan rumpok melalui keureuja nyan adalah Allah, jeuet geujok tanpa asbab. Tetapi seunang ho rot dari segi bahwa sungguhnya pekerjaan telah geupeumudah akan asbab oleh musabbibil asbab. Keudeh seunang, ka geupeumudah jalur nyan lé Allah geutanyoe mudah rezeki. Kon kepada asbab mengikat senang, tetapi kepada musabbibil asbab, yaitu Allah. Inayatan wa talattufan, pakon Allah geupeumudah, Karena pertolongan daripada Allah dan kelembutan daripada Allah. Dan dianya ureuëng nyang kana harta siat, dudoe ka geucok pulang lé Allah, saban that lagée sidroe ureuëng sakét di hadapan dokto nyang na rasa kasih sayang. Yardi bima yaf'alu, meunyoe dokto nyang syafiq, tanyoe sakét, rida dengan apa saja yang diperbuat ianya dokto akannya. Maka teukeudi dimé di dokto keupada ureuëng sakét bunoe akan eumpeuen, seunang cit, geubeuet bu seunang. Wa qala, dan berkata ureuëng sakét, jikalau tidak bahwasungguh dokto mengetahui bahwasungguh eumpeuen itu manfaat ia akan lôn, dan sungguh kuat lôn di ateueh tanggongnya eumpeuen, sungguh tidak mendekat ia akan eumpeuen keupada lôn. Jibeuet bu, seunang komentar lom, nyoe teuntée dokto jiteupeue bu nyoe jeuet lôn pajoh dan manfaat keu lôn, makanan nyoe manfaat keu lôn, meunyoe hana manfaat teuntée han ibi. Dan jika ipeutakhé lé dokto nibaknya akan makanan, sesudah demikian pula seunang cit. Eunteuk ka hana ibi lé, seunang cit. Dan komentar lom, jikalau tidak bahwasungguh makanan itu ipeumudarat ia akan lôn, dan dihue lé makanan akan lôn keupada maté, sungguh tidak dipadek lé dokto antara lôn dan antara nyang makanan. Ya. Taslim 100% ureuëng sakét keupada dokto, meunan cit ureuëng tawakal bunoe keupada Allah. Dan tiep-tiep ureuëng nyang hana diiktikeuet pada keulembutan Allah Taala, lagée barang nyang diiktikeuet akannya barang oleh ureuëng sakét, pada seorang bapak yang kasih sayang, lagi yang cerdik dengan ilmu tabib, maka tidak sah daripadanya tawakal sama sekali. Meunyoe ureuëng lam até geuh Allah hana lagée sidroe bapak nyang geujok aneuëk bak dokto nyang cerdik, ka keuh hana tawakal. Berarti até tajok kesimpulan, peubuet jeuet beurangkapeue, tawakal boleh jadi, karena tawakal adalah bak até, kon bak buet nyang lahé. Meu-ueh-meu-ueh laju, tawakal na. Meukat-meukat laju, tawakal na. Meugajoe-gajoe laju, su keuneuk ubé raya, tawakal. Nyan hinan beda iéleumé ngon hana iéleumé. Dan sidroe ureuëng nyang ka dikenal Allah dan dikenal buet Allah dan dikenal sunnah Allah pada memperbaiki hambanya, tidak adalah senangnya dengan asbab. Meunyoe ureuëng ka geutuoh cara Allah meu'en, nyan hana meuikat até ngon meukat, hana meuikat até ngon jak u blang, hana meuikat até ngon keumawe, sapeue hana meuikat até. Karenanya seseorang tidak mengetahui apa sebab yang lebih baik baginya. Maka dia dalam mencari penghidupan, tapeubuet bacut sapeue. Ha. Lagée ibadat cit kan? Ibadat beuna bacut sapeue, bék seumayang mantong-mantong, kadang ridha Allah keu geutanyoe kon bak seumayang, mita raseuki pih meunan beuna bacut sapeue, karena raseuki geutanyoe gohlom teuntée bak saboh macam buet. Seperti barang nyang berkata Umar radhiyallahu anhu, "Hana ulôn paduli ban beungoh lôn kaya atau ban beungoh lôn gasien." Saidina Umar santeuk nyang geubeudôh beungoh gobnyan na peue nyang geuneuk cok atau hana sama. Pakon? Karena lôn hana ulôn geutahui teuh di antara keduanya kaya dan fakir itu yang lebih baik bagi lôn. Keupeue seunang bak kaya kadang kon hinan gét, keupeue seunang bak gasien kadang kon hinan gét. Meunyoe meunan, peue nyang na siap untuk menerima. Maka demikianlah sepatutnya bahwa baik paduli lé ureuëng tawakal dicurikan mata bendanya atau tidak dicurikan. Ureuëng tawakal watée ka na sesuatu gob jok atau ata geumita, icu hana icu beusanteut. Karena ureuëng tawakal belum mengetahui barang mana keduanya cu hana cu itu lebih baik baginya di dunia atau di akhirat. Maka alangkah banyak daripada harta benda di dunia ada ia itu sebab binasa manusia. Dan alangkah banyak daripada orang kaya yang dicobakan dengan kejadian sesuatu karena kayanya. Karena kaya maka terjadi. Karena takheun-kheun di tanyoe. Keunan watée ureuëng kaya sakét brat, keunan takheun. Ya operasi, lheueh operasi nyang ka hana sie, ka keudeh lom. Peue takheun. Hai le péng, le péng kan le cara habéh. Meunyoe tanyoe hana péng, paléng-paléng sakét goe. Taboh minyeuk lawang, ka puléh. Di ureuëng nyan kan payah iplah, iplah pih keudeh u Amerika. Sehingga ureuëng kaya nyang le that bala, nyang keuneuk peuhabéh harta nyan bunoe, berkata ia, "Ya laitani kuntu faqiran." Mudah-mudahan lôn na deh gasien, hana lagée nyoe musibah. Nyoe gasien paléng-paléng meusipak aneuk batée kan, boh ubat mirah selesai. Nyoe kon ngon gajoe payah ipeuduek inoe. Meunyoe iplah nyoe kan ngon sinto, man sinto beuet. Hai tuleueng nyoe ngon peue neuplah? Jantong, jantong kan payah iplah tuleueng dada, ya. Bypass. Nyang putra hom nyang bèk nyang kau deungoe-deungoe ikeu meunyoe iplah nyoe bypass. Ngon sinto, pi kon sinto ko kayèe. Padum ko, padum habéh péng. Man di ureueng gasien meunoe meusipak aneuk batèe. Hana ubat mirah, kana nyan payah bloe uni koko. Uni koko. Puléh. Bermula ini menyatakan adab mutawakkilin apabila dicuri orang akan mata benda mereka itu. Kiban ureuëng tawakal watée ka icue. Peue geulet, peue geuyue peuplueng meutajam laju bayeue lé ureuëng laén teuk. Lil mutawakkili adabun fi mata'i baiti. Bagi ureuëng tawakal itu ada beberapa adab pada mata benda di rumahnya. Id ukhrija an, ketika dikeluarkan mata benda daripadanya, baiti. Bermula yang pertama bahwa mengkunci ia akan pintu. Gobnyan tugaih nyoe pajan nyan. Lheueh peuteubiet gunci pintoe. Yogo. Watée geupeuduek barang lam rumoh, pintoe gunci, nyan adab. Kon jaminan untuk han icue. Nyoe kan? Karena nyang peucue Allah, jeuet takheun. Jeuet ipat bunoe. Nyang bi kekuatan kepada pancuri soe? Allah. Tagunci geubi kekuatan laén lé Allah, jeuet rot loteng, rot loteng. Ibuka loteng, itreun pintoe meugunci lagée sot. Watée tabeudôh, barang hana lé, pintoe lagée sot. Ha. Jeuet gunci, hana peue-peue. Wala yastaqsi fi asbabil hifzi kal timasihi minal jiranil hifz ma'al ghalqi. Dan bék dipeuhabéh pada sebab-sebab pelihara seperti minta tolongnya daripada jiran akan memelihara beserta kunci pintu. Gunci pintu mantong, bék jak bak rumoh blah deh. Nyan kalon-kalon rumoh lôn siat. Bék. Ka jeuet ngon gunci, nyoe keu soe, kon keu geutanyoe. Peutahe keu ureuëng tawakal. Geutanyoe lheueh tagunci, peugah lom bak ureuëng lingka, lôn ka lôn jak, kalon-kalon rumoh lôn siat. Nyan na satpam lom, eh? Na polisi rawo-rawo gampông, eh? Peugah lom inan. Nyoe bék jimeuhabéh-habéh pada asbab pelihara, ka jeuet ngon gunci mantong. Terus contoh asbab nyang laén lagée lakée tulông nyan nibak jiran akan jaga serta ka lheueh gunci, bék lé. Dan contoh lom lagée himponnya padum-padum boh, boh gunci nyang le. Nyang ubeut, nyang rayeuk, nam boh, boh gunci, meuadék-adék aju, meuadék abang aju. Nyang raya that pun nyang ubeut, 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 trok bak nyang paléng ubeut. Bék. Maka sungguh nalah Malik bin Dinar hana pernah gunci pintoe. Tetapi geuikat ia akannya pintoe dengan taloe kulét, taloe dari kulét. Jadi kon boh gunci geupakék gobnyan. Taloe, nyan pih taloe, taloe-taloe nyan, taloe plastik reuek-reuek inan keunan, watée tabloe barang keudée kan. Watée tapleueh barang tabloe kan tatiek inan, nyang geuteumeung lé Teungku Malik bin Dinar. Wa yaqulu, "Laulal kilab ma sadattuhu aidan." Dak meukeuna asée hana kuikat pintoe. Jadi tawakal gobnyan kon keu pancuri rupanya. Asée. Geuikat nyan keu asée. Asée nyang jipleueh, meunyoe pancuri bukan jipleueh kan. Nyang ka nyang pertama, gunci pintoe. Yang kedua, bahwa jangan meninggalkan dalam rumah akan mata benda yang diloba di atasnya oleh pencuri. Di rumoh bék keubah honda, nyoe ka geujak honda geumé, taladôm na sayang keu honda lé geubloe. Ujeuen, keubah di rumoh, payong pih sayang keu bulut. Geujak aju kan. Hai trok bak bék mé honda bak lera, jak tapak. Bajée ujeuen pih bék sayang. Payong pih bék sayang, ka maté ureuëng lagée nyan ka. Nyan barang nyang galak pancuri bék keubah i rumoh. Maka na dianya barang nyan sebab maksiatnya mereka itu, atau imsaknya barang ada ia imsak itu sebab bagi membangkitkan kegemaran mereka itu. Karena ureuëng jok honda tabloe cit tan péng kadang. Jok ju keu gob laén, na bék galak pancuri jak rumoh tanyoe karena na honda. Na ureuëng jok bajée, bajée jaih saboh, beu tasôk bék lhak i rumoh. Jok ju keu ureuëng laén, sabab deungon takeubah benda nyang galak pancuri, jih akan jibeudôh keinginan untuk ijak cue ata geutanyoe. Karena demikian, bék tuwo-tuwo keu ureuëng tawakal, nyoe pat ureuëng nyoe. Keu tanyoe, tatkala menghidayah oleh Al-Mughirah kepada Malik bin Dinar akan saboh baluem, berkata Mughirah, "Khudha, la hajata li ilaiha." Gelas dari kulit, glah geujok saboh, bék takheun kulit, meunyoe kulit geutanyoe hina that, tang jinoe jameun nyan nyang paleng gét. Hai nyoe kon kulit, nyan peue kulit na. Ata brok-brok, ha? Kon kulit pih, ata brok-brok. Plastik itam tanyoe boh, ya ulah, ya peugah geuplôk ié. Nyan sagai geujok lé Mughirah kepada Malik bin Dinar. "La hajata li ilaiha." Tacok kheun, hana peureulée. Qala, "Lima?" Geutanyong lé Mughirah, "Pakon hana meuhajat?" Geujaweueb lé Malik, "Yuwaswisu ilayyal aduwwu annal lish akhadhaha." Jipuwéh-wéh keupada lôn lé musoh. Nyang musoh-musoh nyang ka maklum lam Quran. Soe na turi? Setan. Na ladôm jak mita setan nyan keu ngon. Jipeugah droe pari ka jadeh laju. Bék. Peue nyang jipuwéh-wéh lé setan bahwa seuh pancuri akai cok ia akan nyan pancuri nyan kan. Gara-gara na glah saboh di rumoh, setan ka na keuseumpatan untuk jipuwéh-wéh Malik bin Dinar. Nyan droen ka neujak glah tinggai rumoh untuk ka icue. Ha, ka na pai keurija jih. Faka'annahu ihtaraza ai ya'sis sariq. Maka seolah-olahannya Malik geupeulihara bahwa maksiet pencuri saboh. Dan yang kedua daripada bimbang hatinya dengan wiswas syaitan dengan curinya gelas. Karena demikian berkatalah Abu Sulaiman. Ini siteungoh nibak laén hati ureuëng sufi. Meunyoe ureuëng sufi pane na trok keunong gaya ingat. Kai jok cok aju, tapeuduek aju inan, kai cu-cu keudeh. Nyoe mantong teuingat-teuingat keunan, nyan berarti sufi nyang agak dhaif. Nyoe ureuëng rayeuk marit nyan, Abu Sulaiman Darani. Ha, geukheun keu soe? Nyang keu ureuëng bunoe di ateueh. Toh Malik bin Dinar. Meunyoe ya geukeubah glah di rumoh, maksiet pancuri ngon icue glah geuhnyan dan wéh-wéh geuhnyan buet syaitan, nyan mantong sufi nyang dhaif. Hadza zuhdun fid dunya. Fama alaihi min akhdhiha. Bermula ini itu zahid pada dunia, yang seharusnya meunyoe ureuëng sufi zahid pada dunia, hana peduli kepada icue ngon hana icue benda geuhnyan. Fama alaihi min akhdhiha, maka apa di atasnya ini sufi daripada ambilnya gelas. Dan deh, karena ureuëng sufi bahkan kali tanyoe beuet ureuëng nyan zuhud adalah modal utama untuk tawakal. Meunyoe ka tawakal hana lé teuingat-teuingat keu barang nyan, karena dijaga oleh zuhud. Berarti meunyoe mantong tanda até geuhnyan mantong laén. Nyang keulhèe adab mutawakkilin bahwa barang yang berhajat ia seseorang kepada meninggalkannya barang di rumah, sepatutnya bahwa niat ia ketika keluarnya akan rida dengan barang yang diqada oleh Allah pada barang daripada geubri kuasa pancuri di atasnya barang. Sidroe ureuëng tawakal nyang geuniet lam até nyoe teukeudi icue ka keuh rida. Barang nyang hanjeuet tamé tinggai rumoh teukeudi icue rida. Dan berkata, barang yang diambil akannya barang oleh pencuri, maka dianya barang nibaknya pencuri pada haleue nyang teukeudi icok ka kuseudeukah aju. Dok pintoe lé baca doa nyan. Au huwa fi sabilillahi ta'ala. Atau dianya barang nyan ka jeuet keu seudeukah pada jalan Allah. Dan jika ada pencuri itu fakir, maka dianya barang atas pencuri itu sedekah. Dan jika bék na isyarat fakir, makanya leubeh gét. Geuniet aju nyang teukeudi icue, caprok nyang capah, ulok-ulok, watée nupéh icue, ka keuh keu seudeukah nyang paleng gét. Di hinoe lhée macam, fahuwa minhu fi hillin, atau huwa fi sabilillah, atau huwa sadaqah meunyoe fakir. Nyang gét bék kait fakir, seudeukah aju mantong. Maka adalah baginya ureuëng po rumoh, ureuëng tawakal na dua boh niet. Jikalau icok akannya barang lé ureuëng kaya atau ureuëng fakir, salah satu daripada dua boh niet, bahwa adalah hartanya itu jeuet keu manék baginya daripada maksiat. Dua boh niet, harta geuhnyan nyang keubah i rumoh, nyang hanjeuet geumé bunoe. Meunyoe icok lé ureuëng kaya atau lé ureuëng gasien, nyan na dua boh niet. Salah saboh dua boh niet, bahwa adalah hartanya itu manék baginya daripada maksiat. Karena sesungguhnya seseorang terkadang-kadang tentu terkaya ia dengannya amal. Fayatawani anis sirkah ba'dah. Dan jika hana disyarat kaya, maka dianya itu lebih aula. Jiniet laju teukeudi dicue boh ureuëng kaya, boh ureuëng gasien seudeukah. Maka nalah baginya ureuëng po barang itu dua boh niet. Jikalau diambil akannya barang lé ureuëng kaya atau lé ureuëng gasien, sabab hana ikait kaya pun. Salah satu daripada dua boh niet, bahwa adalah hartanya itu jeuet keu manék baginya pancuri daripada maksiat. Sabab meunyoe ka geuniet keu seudeukah, ureuëng cue kan ka hana maksiat lé. Malahu manék lahu, harta seseorang manék bagi pencuri nibak maksiat. Sabab lé ureuëng po watée geuteubiet dari rumoh bunoe ka geuniet soe-soe nyang cok seudeukah, boh kaya boh gasien. Fa innahu rubbama yastaghni bihi. Karenanya pancuri kadang-kadang kaya deungon icue ata ureuëng bunoe. Maka mentakhir ia daripada ceumeucue sesudahnya. Beu ceumeucue ka kaya. Ha, ni. Nyan ka beutôi, ka beutôi ya. Ka beutôi kan? Ban geuniet lé ureuëng po rumoh barang lam rumoh teukeudi icue boh kaya boh gasien, seudeukah. Jadi na dua boh niet, nyang peurtama niet nyang gét, harta geuhnyan jeuet keu manék bagi pancuri daripada peubuet maksiet, le that. Le that ka kaya, mangkaya ipiôh ju na ceumeucue lé. Berarti kekayaan ureuëng tawakal bunoe dapat menghambat seseorang daripada berbuat maksiat mencuri. Ka kaya ngon ceumeucue. Wa qad zala isyanuhu bi aklil haram, dan sungguh hilang maksiatnya dengan pajoh haram. Ni pajoh, teukeudi pajoh. Hana hareuem. Karena ma bahwa menjadi ureuëng po akannya ma, akannya pancuri pada haleue, ka geuseudeukah bunoe. Ipajoh hana hareuem, teukeudi kaya sampai hana lé ceumeucue. Ha, dua boh ubat. Ipajoh hana hareuem, teukeudi kaya jih ka jeuet keu manék, harta nyan ka jeuet keu manék daripada mencuri. Wallahu a'lam. Ya Syekhana, ya Syekhana, Syekh Abu Mudi. Demikian telah kita ikuti bersama pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Sampai jumpa pada episode berikutnya. Syekh Abu Mudi, ya Ustazana, ya Ustazana, hafidhakallah.